Haleluya, amen, amen, haleluya. Lava ku ya wa hina kambe hi sungula va ndyangu wa xikombelo lava wa hina va kombela ku tshunela hi ku hatlisa hi nghena hi miya vona ta huma kwala va huma kwihi va tlhela va ku lava tolo va kombela lava va nga fikelela tolo hikuva a hi loko siku ra ya mahlweni. Yes. I mixo lowunene hi tirha ku amen. Haleluya. Se hi lava ku sungula ntirho wa hina hi xikhongelo. Amen. Haleluya. Loko risimu ra ha ya mahlweni ta tlakusa mfundhisi Mavunda hi ta ta hi khongelela na ku ntirho wa siku xikhongelo. Hi matihlo ya hina hi ta khongela ta kombela ku nga ha vi na ku rhasa la ku vulavula na Xikwembu sweswi. A hi veni settled and please let us be quiet. A hi khongeleni. Wena loyi a hi pfuxeke namuntlha hikwalaho ka tintswalo ta wena, hi langutane na ntirho wa ku heleketa nandza wa wena loyi a wu hi nyike yena hale misaveni swin'we ni la ndyangwini wa ka Ximange. Nkulukumba loko a sungula ntirho wa ku n'wi heleketa endlwini ya yena ya ku rindzela ku pfuka ka vafi, hi kombela ku rhangeriwa hi wena ni ku pfuniwa hi wena Xikwembu, hikuva ku pfuna ka hina ku ta huma kwihi loko ku nga humi ka wena loyi a endleke matilo ni misava. Nkulukumba la hanyaka hi tiphinile hi vutomi bya yena ku hanya na yena, kambe timhaka leti saleke Xikwembu i ta wena na yena. Hi hlanganile namuntlha hi lava ku Xikwembu ntirho lowu hinkwawo hi wu endlaka wa ku n'wi heleketa Xikwembu xa tintswalo leswi yena a nga ha swi koteki ku vula nchumu na ku suggesta nchumu. Hi kombela u pfuna hina Hosi leswaku Xikwembu hi endla ntirho lowu faneleke, leswaku ku heteleleni ku ta dzunisiwa wena u vuriwa Ebeneza, ribye lero tiya leri nga hi pfuna ku fika kwala. Xikwembu xa tintswalo hi rhamba moya wa wena lowu kwetsima leswaku Xikwembu a ta guide program leyi, a ta pfuna mufambisi wa ntirho, a pfuna hinkwavo lava nga ta vulavula. Xikwembu loko hi hlanganile hi tsakile hi nga tsakanga, ha dyondzisana hina vanhu, ha tlharihisana, ha pfunana, ha tiyisana, ha tlakulana Xikwembu. Hikwalaho hi lava ku swi vona swi humelela haleni ndyangwini wa ka Ximange. Nkulukumba la nga na tintswalo, hi rhamba matimba ya wena lamakulukumba, matimba ya wena lama nga tsandzuka nchumu. Nkulukumba rito ra wena loko ri fika ha pfumela leswaku Xikwembu xa tintswalo u ta vulavula na hina, u tsema timhaka hinkwato. Xikwembu ha khongela hi karhi hi tshemba tintswalo ta Hosi ya hina Yesu Kreste, loyi a nga tlhandluka kutani a ku a nge hi siyi hi ri hexe, kambe u ta hi siya na moya lowo kwetsima. Xikwembu ha khongela hi ku tshemba tintswalo ta wena, hikuva eku tlhandlukeni ka yena u suse paradise leyi ri misaveni a tlhandlukaka na yona ya tilweni ra vumbirhi. Ha khongela Xikwembu lexi nga tilweni ra vunharhu, exiluvelweni xa wena lexo basa, exiluvelweni xa wena lexo kwetsima. Tana u ta va na hina, hikuva u vula tano u ri wena misava leyi i vunavelo bya milenge ya wena. Xikwembu hi pfune na hi rito ra wena ri vula tano, rito ra wena ri u tsemakanye matilo u ta haleno. Hi kombela rito ra wena ri tsemakanye matilo ri ta haleno, ri ta hi pfuna, ri hi chavelela. Hi vito ra Yesu Kreste, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. A hi tshamisekeni se sunguleni ntirho wa hina wa siku. Amen. A hi tshamisekeni lavo ka hi tshamiseka ya mahlweni. Amen. Haleluya. Program ya hina yi lehile swinene. Amen. Yi lehile swinene, kambe a hi tirhiseni vutlhari, hi ringeta ku hi tirhisa nkarhi. Hi xukulela na wona nkarhi lowu loko munhu a nyikiwa nkarhi a ta vulavula swo karhi a tirhisa nkarhi lowu ntsanana a swi tiva ku ka ha ri na van'wani vamakwerhu lava faneleke va tirhisa nkarhi lowa. Amen, halleluya. Laniwani ni ta vitana swiyenge, ni ta teka hi vanharhunharhu hi ku ya hi ku program ya hina yi lehise ku yini. Amen. So ni kombela ku loko ni teka hi vanharhu mi va mi ka mi ta mi siyerisana nkarhi. Loko mo za mi vona ni sikima ni tshunela kusuhani na n'wina. Swi vula ku nkarhi lowuwani mi ta va mi wu tirhise ngopfu. Amen. Loko va hlevela lavo teka video a va kombela nyana mi nga tshamela nyana lama obstructa nyana a va koti ku kota ka swi nge he vonaki. Tiko kuma kun'wana mi kota nyana na. So ni ta hlaya program leyi nga yimisa swona. Munhu un'wana na un'wana a nga tsala programme loyi a nga ta tsala ya yena. Swi vula ku fanele tshame lamisini laha a kusuhani nyana hi ta kota ku hi vona ku nkarhi wa hina wa humelela loko mi fika haleni. Amen. Se hi ta sungula ya tanihiloko va hi ntirho vika nkosi hi tikumuni ku hlaya matimu ya mufi ximange rirhandzu item 4 rito hi vakulu sindziswa rivoniwa na rimema item 5 rito hi vana ximange gift 6 rito hi vamakhelwana kuna n'wana wa 7 rito hi vanghana Baloyi Mzimba 8 rito hi va7 Rikhotso Ruben 9 rito hi vakwakwa Jovo yin'we 10 rito hi vamakwavo Ladies na Jim 11 rito hi valanda Gete Casey 12 rito dyangu Ximange Max 13 ku hlaya swiluva Zole 13 La Khangela Junior 14 rito hi va Development Forum Makhuvele SG 15 rito hi masipala Tabanime kwalani. So loko ma hetelela risimu ri ya mahlweni tshemba ku swi twakarile loko ni ta ni hlaya ku hi ta va hi yimise ku yini. Ni ta lava ku tlakusa ku vika nkosi Mr Ximange Tikimuni va ta va va ka va siyelana na ku hlaya matimu Ximange rirhandzu na rito hi vatukulu sindziswa rivoniwa na rimema. Hi tekelele risimu ri ya mahlweni. Ni n'wana wa vunkombo. Eka mukhegula N'wandiwo yin'we na mukhalabye JC. Lexi ni tsakisaka hi nkombo leyi mina ni nga tswariwa hi yona, loko hi hlaya va sekele means perfection. Though I am not perfect, I am not an angel. Ni lava ku mi vekela rifu ra ndoda leyi nga tlela la, Boti Mativula ya mhani Xingelengeli Khangela Josiah Sier Gray Ximani. Boti va vabyile, endzhaku ka ku lova ka mhani, munhu lonkulu wo rila swinene loko mhani va lovile a ku ri Boti. I asked him one day, va ku i tiva hi wena hi mhani wena, a wu swi ku na mina hi ni nga rhanga ni velekiwa. It was a must ku ni rila swinene, hambi n'wina van'wana mi lo miyela, mina a ni fanele ni rila swinene, ni rila mhani. So Boti va vabyile endzhaku ka loko mhani va lovile hi 2016. Ku sungula ku vabya ka Boti hi ya swi realize hi 2018, 2019, va komba ku la ivi hi fikelela laha hi nga fika ka ku hi twanana. Loyi a ndzisana ya mina loyi a ni tlhandlamaka ku no Jimmy, a ku no swi ku Boti va vabya, ene Boti movha wa vona a wu ha fambi, swa ni siya movha la kaya leswaku na movha wu ta kota ku teka Boti wu va yisa a tliliniki hi masiku na masiku. He mfowethu, xivono xexo na ku khensa, mina personal na ku khensa, na mina a ni nga ri na xona, ni nga nkulu ka wena. Ivi loko a siye movha luwa a huma, va teka wu va yisa exibedhlele, va huma no nghena etitliliniki. Mara laha swi nga ta swi ta tika ngopfu, hi ti 24 va fike va no, hi ti 22, yeah, it was Friday, hi ti 22 va fike tata n'hweti ya yona yaleyiwa, va fike la ka kunana mina ni suka a kaya, ni ri hey, wu ni pfuka ni ya pfuxela Boti. Loko ni pfuka nampundzu xa mina ndzi ku wu ni pfuka ni ya kaya ni ya vona Boti. Loko ni famba, loko ni fika laha giya laha ka BB laha ku nghena call, a ni nga swi tivi mina ku Boti ka man'wani va le ku tweni ka ku vava, mara my intention a ku ri ku namuntlha a ni siya mukumba ni ya pfuxela Boti a kaya. Loko ni fika laha ka BB laha, ni twa call ya nghena, va ni fonela Boti Barnas. Loko va ni fonela Boti Barnas, va nge tsutsuma i ya akaya, mina ni le ntirhweni, loko ri ku i kona Boti a va pfuki. Ni ri hoy, mina ni ya ku voneni ka Boti, ni ya akaya sweswi, ni le ku fambeni ni ya akaya, ni ya i kume foni na ni no a ni kumangi foni, ni ya ku voneni ka Boti. Ende kwalani se sungule ku ni sungula ku phenika manjheni ku loko Boti Barnas va ze va ni byela swa so, va ku va byele hi nsati wa mufi, i swi vula ku ni fanele ni hatlisa. Se ni sungula ku phendla majani nyana kwalaha, se ni hatlisa. Loko se ni ta fika la kaya, ni kuma ku ix Boti, loko ni ndawuta ku pfumela vona lavan'wani va kona, mara loko ni ku ndawini ni ri n'wa William, swi tekeli kahle ni vanhu lava va swi tiva na sweswiwa, hambi Boti va fambini, ni vurisa sweswo, ni nge cinci, n'wa William ni vurisa swona, a no va tsongahata nsati wa Boti, ni nge pfuki ni n'wi tsongahatini na Boti. Loko va ri kho a ni vurisa sweswo, n'wa William ndawini, n'wa William hamba lo chuha wansati wa Xikwembu wi Boti va ku nghena haleni wema nghena haleni. Se na swi ta ku rito leri a hi rona lera masiku leri ni ri tivaka. Loko ni nghena laha ndzeni ni kuma ku boti va twa ku vava, ni humesa titshevele ta mina teti ni tirhaka hi tona, ni sungula ku cheka BP yi le henhla, chukele ri le henhla. Loko ni cheka ni kuma ku na no boti va juluka mani, swilo leswi nga laniwani va hlangananini boti, boti wa ni tiva na a ni ku tivi, i we mani? Ni ku hayi boti va ni tiva mani, i me tiku munhu, i me tiku munhu ne, i me tiku munhu. So from there ni teka boti ni ku n'wa William a famba sweswiwa, lunghisani a famba, a va ha lunghisa nchumu, hi nghena movheni ni va yisa tliliniki. A tliliniki ku tiviwa swi tlula hi ku saseka. Loko ni ku i ni kuma ku ni na foni ya loyi ni n'wi tivaka a tliliniki, loko ni fonela tliliniki a ku ni ta ku a ringela dokodela a fanele a famba, a nge he fambi, tsutsuma ni ya le, va fika va admitiwa hi tshama. From there a ku no xa best, ni ku xa best a hi fambi hi ya a hi va yiseni a Khensani. Loko ni fika le xibedhlele mina a ni swi koti ku ni ti vula ku ni tirha kwini, swi ku yini, swo ka yini, i to vona hi mintirho. Se lava va laha tliliniki laha loko va twa leswi ni swi vulavulaka va sungula ku chuha, cause hi we mani we, va lava ku ni tiva ku hi we mani. A ni va twa ni vulavula hi marito ya va hypertension yini swo fana na ti-AGT. Se va sungula ku chuha ku who's this person a vulavulaka language ya hina. Se ivi ni va byela, se va sungula ku ni arengela ni swi vona ku yala se hi le ku tirheni. A hi va teke a hi va siyeni exibedhlele, se loko hi ta fika exibedhlele va ta fika va teka ngati ku ni ta kota ku tiva kahle ku i ncini lexi karhataka boti. Ni va yise exibedhlele, exibedhlele va fika va hi tshama na vona that Friday, va nga va admit, va teka ngati, a va vuyi hi Monday. Monday morning ni rhumele Musa, loko Musa teka buku i va yisa kwihi exibedhlele, va va lava exibedhlele, va fike va va admit. Loko va va admitile boti va tshame vhiki hinkwaro va ri le xibedhlele, va tshama vhiki hinkwaro va ri le xibedhlele, va va discharge hikuva swi antswanyana. Wi boti lavawa a va pfuki again, ni te ni ta va vona la kaya. Se hi tlhela hi tlhelela xibedhlele. Ku fika exibedhlele madokodela va fika va ni komba ti-result, va ni hlamusela hinkwaswo hi ndlela ya kahle, hi ndlela yo xiximeka, ni translate aka nsati wa vona ku leswi va swi vulaka hi leswi, leswi va swi vulaka hi leswi, hi language ya liya. Ivi ni translate aka vana va kona, ni translate aka vamakwavo, ni translate aka no la ta va khensa vanhu lava ni lavaka ku ta va vona. Ni byela sesi Gladys, ni byela sesi Julia, ni byela sesi Regina, ni byela sesi Dumisani, ni byela Thulani, Botsimita va Gumani. Loko ni vulavula, loko se ni ya vulavula na Thulani, a hi vulavula ku boti a va fanele va tekiwe va yisiwa a clinic va tshunguriwa kona. Thulani, arrange everything there. Wa swi tiva mzalo kona swin'wana, ivi ni n'wi byela ku arrange mina ni le ku teni, a arrange laha nga kona, i ku leswaku swilo swi ta famba kahle. Se hi ndlela yaleyo, endzhaku ka nkarhi loko se ku fike ti 13 ni kume call na sesa va ri kona, sesi Agnes, ni kume call sesa va ri le ka hina le, ni kuma call ivi va ni hlamusela va xibedhlele va ku message man boti a va ha ri kona, boti va hi siyile. Ivi ni vitana vana va kona, hi tshama hansi ya le a ku ri na sesi, hi fika hi vulavula na vona, hi va hlamusela ku boti a va ha ri kona, se hi tivisa ndyangu. Hi vuye hi ta tivisa ndyangu la kaya, hi tivisa nsati wa kona i loyi a swi vona ku ho vanhu valoko se va n'wi tata muti va vuya, swi komba ku impela swi endlekile, boti a va ha ri kona, impela swi vetani, boti va hi siyile. N'wina va ndyangu, n'wina va Yoweri, swi tiveni leswaku boti a va ha ri kona, vo khangela va hi siyile. Mufambisi wa ntirho, mo ni nga heti nkarhi wa vanhu ni. Hi ku komisa kumbe hi ku lehisa ka mina a na mina ni to ti lehela mi nga vileli. Tivani sweswo leswaku xingelengele CR3 a xi ba xi hisa lexi. Lera CR3 a mi ri kuma kwalaho hi laha a wu nga ta luma. Ntlhomana wena yi tiva ku ntlhomana. Swi tive leswaku CR3 Josiah Khangela xingelengele ximanga a nga ha ri kona. Ni ta hela kwala mufambisi wa ntirho a wu fambi ntirho wu ya mahlweni inkomu. Eka vukosi bya ka hina bya ka Ximange, eka vafundhisi, eka vandyangu wa ka hina wa ka Ximange, ni le ka vanhu hinkwenu n'wina mi nga kona namuntlha haleni, na mi xeweta hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Amen. Ni yimile haleni mahlweni ku hlaya matimu ya papa. Ma hlayeka hi ndlela leyi. Matimu ya Khangela Josiah Ximange. Mufi Khangela Josiah Xingelengele u velekiwile hi lembe ra 1953 ku ya hi pasi ra yena. Yena a ri wa 1950. Mufi u velekiwile etikweni ra ka Ximange wa khale eNorthampton. Khangela a ri mativula ya Sirha Mbhazima Jackson Mahonisi Ximange Ngoveni na Sirha Mluva ntombi ya ka Chavalala Njovo yin'we. Mufi u sungule tidyondzo ta yena eXimuwini Bantu School hi lembe ra 1960 laha a nga pasa kona ntangha mune ku nga standard 4. U yisile tidyondzo ta yena emahlweni laha a nga pasa ntangha tsevu eKutsakeni Bantu School eka Khani. Mufi u sungule ku tirha hi lembe ra 1966 ku fikela 1967 tanihi mudyondzisi exikolweni xa Ximuwini. Kusuka kona u yile a Joni ku ya xambila na man'wani majaha laha a nga tirha eka tindhawu ta ku hambanahambana eAtlas Bakery, Champ Door Metal Merchants, Khandlani, Old Gazankulu Department of Interior, laha ku fikela loko va yisiwa ka masipala wa Phalaborwa ku kondza va ya ephenxenini hi lembe ra 2010. Mufi a ri na vavasati vambirhi, N'wagezani Anna na N'wa-William Tintombi ta ka Rikhotso. Mufi a ri na vana va 11 laha vanharhu va nga hundza emisaveni. Mufi u siya vana lava landzelaka: Gift, Bonwise, Sylvia, Pretty, Vinolia, Hlamazi, Leon na Phumzile. Mufi u siya vatukulu va 14 na vatukulu xindhuwa va 4. Mufi a ri na vamakwavo va 7, wun'we u hundzile emisaveni. Endzhaku ka loko a humile phenxeni, u vile xirho xidzi xa vufambisi bya tiko ra ka Ximange, ku nga Ximange Traditional Council. Hikokwalaho ka ku vona vutshembeki bya yena, khansele yi n'wi nyike matimba ya ku fambisa timali ta mikosi ya tiko hinkwaro, na milandzu ya tiko a yi ripotiwa eka yena ku yi yisa eka Ndhavezitha, na ku ba nsimbi ku vitana tinhlengeletano ta tiko. Hi sweswo ha ku ntshunxa wena mbhuri ya Valandza, wena n'wana Matavangwani Jackson, Jackson wa Charlie, Charlie wa N'waxidzingani, yena Gagalamba, N'waxidzingani wa Dzundule, Dzundule wa Xifuvayila, Xifuvayila wa Ngumbungumbu, Ngumbungumbu wa Xinyangana, Xinyangana wa Malati. Malati wa masiya yi govile yi govela vurhena hi mariri. Lavo famba hi ntlhambi va endlela ku lwelana eka mpfici wo tala ka xinyangana. Lavo tshika ku tlanga va tsakela ku tovana va ka swikomu swo hela hi ku lahla timbhuri. Eka tlhandlekani wa mikono va ri na maxaka va manyela endleleni va tshembangana. Hi haleni enkoveni tanani hi talwa. Ndzandzeni famba hi wa wena na mina ndzi ta famba hi wa mina. Gagalamba wa tlakula vambirhi wa Ximange ekaya Vulandzowu loko ni ri ngoveni ni ku ndhabyebye. Ngoveni! Ngoveni! Vatukulu sindiswa boyi manabem. The fact that he left us unexpectedly breaks my heart. It's really miraculous. I've been trying to find ways, but nothing comes close to how I feel. I've been reflecting on every moment and every relationship we had. As a family, we've lost a big role in our lives. We lost them who always there for us in all our lives. We always look up to him from the time I was young. I always knew that he was the ideal example of what a family man should be. Not only was he the leader of our family, but he was an incredible human being who left his mark on everyone. When I look out today, not only do I see family, friends, neighbors, co-workers, and others who are also mourning the death of a great man. To my grandfather, you may have passed. To my grandfather, you may have passed on, but not forgotten our hearts. Memories will always be with us. Greetings to you all. Without any waste of the time, I'll get into the business today. My grandfather was a good person. Or something. I remember when my father was unemployed, he is the one who used to buy us So I guess me and my parents wouldn't be here if it wasn't for him. So yeah, bye for me, I see. And yeah. So we plan, but God decides. So all is well. May his soul rest in peace. I guess me and my cousins and my siblings that I end up with Baba proud that I God. Thank you. I was the one doing each and every month. Whether I'm committed or not, I have to change it. So this is what we want to So So Amen. Amen. BG 16 SB GP. One Joyce, Amen. Amen. Item number 5, Rito Give. Item number 6, Rito Bama Kewan Unawan Duas. Item number 7, Rito Waka Balui Gizma. Lula Selesi Lokusula Knowledge Sa Anawabin Tamalala Usiesa. ntlawa wo hetelela loyi okay vulavula. Ngwazi yi vuriwile hi gama ra ntsena, tata wa hina, musirheleli wa hina. Hi swi vonile leswi u nga lwisa swona nyimpi leswaku u kota ku hanya, kambe u hlulekile. U siye vangwa lerikulu etimbilwini ta hina na le moyeni wa hina, kambe u hi siye na vatatana na vamanana lava nga ta yisa ntirho wa wena eka hina emahlweni. Hi vonile vuvabyi bya n'wina ku kondza Xikwembu xi endla ku rhandza ka xona. Tatana a wu n'wanuna wo rhula wo ka a nga rhandzi mbolovo. Eminkarhini yo tala na loko u hlundzukile a swi nga tikombi, a wu endla yindlu ya wena yi hundzuka kaya hi rirhandzu leri a wu ri na rona. A hi vanga na nkarhi wo tala wo va na n'wina hikwalaho ko tirhela ekule, kambe sweswi a ku ri nkarhi wa hina, kambe Xikwembu xi endle ku rhandza ka xona. Himpela wa kunguhata, kambe Xikwembu hi xona xi tekaka ku rhula. Tanihi vana va n'wina, hi ri etlelani hi ku rhula tatana, ku fikela loko hi ta mi landza. We love you, Daddy. May your soul rest in eternal peace. Etlela hi ku rhula, Nkosi ya valandza. Amen. Papa kununa kahle swinene loko ko tala ni nghena ni fika va pfumala a languta va khana a ni tsaka ni kende ku vutisa hi vona. Good gift, desperation. Loko papa mama va ku yini kambe va nandzaka papa wena va ku ni ya xibedhlele ni ya va vona ni swi vonile vuvabyi bya papa na hinkwenu vana va eku pfuneni hi ya mahlweni hi famba na rirhandzu ya mahlweni. A ku papa etlela hi nghozi Mina swi tele ngopfu na swi vulavulaku hi mudala a ni va vitana mudala. Xo sungula xi sungula ni nga xi vulaku hi papa. Papa a ku ri munhu un'wanyani a va tshama va yingisa loko va ba munhu hambi a ka hina vana va vona hinkwenu la nga ta ku tiva voko ra vona wa hemba. Se xiyimo xa vumbirhi lexi ni nga xi vulavulaka hi vona mina va ni onhale ngopfu ku va va hundze misaveni hi n'hweti hi ti 15 a ku ri birthday ya mina. Papa va hundze misaveni after 2 days. So ni twa va ni onhale ngopfu ni nge pfuki ni swi rivarile hambileswi ni nga celebrate birthday ya mina ni karhi ni twa ku vava. Xin'wana xa kona xi ni tsakisaka papa a ku va byeli ka vona ni ve na nkateko wa ku va nesa ni hundzuke nesa. Ni ve na nkateko wolowo ni va yisa ni va takula ni va yisa le ni va yisa le. Ene van'wana va na wona nkateko wolowo ta va vamakwenu va ye va vona se va etlele rona lebyikulu. So hambiswiritano eka n'wina va vamakwerhu ni ri a hi khomaneni ku famba ka bava swi nga hangalasi muti lowu. Ni vuya futhi ni lava ku khensa ka n'wina va papatsongo handle ka n'wina hinkwaswo leswi swi vonaka leswi nga ri kona. Ntwanano lowu mi nga na wona wu kulukumba ngopfu. Hi dyondze swo tala ngopfu ka n'wina hi rifu leri. A hi nga tshama hi hlangana na swona swa ku fana na leswi. A ku ri tshava ka hina mara mi endle hi ku mi hi khuphisile. So ni lava ku mi khensa swi karhi swi suka mbilwini. Ni ri xandla ehenhla ka xin'wana hi dyondze swo tala ngopfu hi tlulana milenge ngopfu ku sukerisa hi karhi hi prepare nkosi lowu. Hi holovile hi nga voni swilo tihlweni mara a ni ri ma tiva nkosi wu tisa ku wa ahlula wa hlanganisa. Se loko mi nga tiyangi mi ta hambana. So ni lava ku khensa sweswo ngopfu ni nga vulekeki na leswo tala mara ni nga ku ndala hetelela na kurhula hi nga vana va n'wina hi ta tsundzuka hi minkarhi na masiku. Inkomu. Na xeweta hinkwenu vanhu vatsonge. Lexi a ni nga lava ku vulavula mara ku na rito leri ri ngo tshama masiku yima i vulavula. A ni vangi na wona nkateko wa ku va ni vona vuvabyi bya bava ene a ni voni ku ri ni nga va na kurhula emoyeni wa mina. Lexi ni lavaka ku xi vula ka bava ku twa ku vava a ku twa hi n'wina vamakwenu va bava family hi ku angarhela va kotile ku vona vuvabyi bya n'wina. Ni ri bava mi vile bava eka hina vana va n'wina. Ni ri bava a ku ri munhu un'wana wo titsongahata. Papa a va nga ri na huwa. Papa hambiloko va vona ni endla swilo swa wrong a va nga ta ni byela. A va ta yimela ku rhanga va nwa savhana. Loko va nwe savhana a va ta ku hlamasi. Leswi swi endlaka hinkwaswo swa wrong a swi vuli ku a ni swi voni. Ene wehe i byele ku a ni tlharihangi. Mara papa loko va nwe savhana a va ta ku byela hinkwaswo swihoxo swa wena. Papa mina a va ri munhu wa vanhu namuntlha na swi vona. Papa mina a va ri munhu wa rirhandzu. Ni pfumeleleni ni vula leswiwani ka vapapa lava papa va nga hi siya na vona. Vapapa na chava a ni swi tivi ku ni nga vula yini. A ni swi tivi ku ni nga vula yini ku ri ni hi matimba. Ni tsundzuka loko vapapa Papa James, Papa Jim, Papa Timon, Papa Jack, vakokwana va Boti, mina va hi endlela yini? Boti swilo swa vona swi ta saseka. Boti hi ta va lata. Ni twile ni tsaka eka marito lawa a va hi byela wona. Na sweswi ni na ntshembo na ripfumelo ku hina na papa ha ri na vona. Ku va hi famberiwe hi papa la. Loko hi hlangana na swihoxo vana va mhani, vana va papa, hi nga chaveli ku byela va papa ku laha hi kombeni ndlela. Hi ku hi vona hi nga tiya hi vona. Eish, ni hele matimba. Papa, a ni kotanga ku va na nkarhi wa ku va ni vona, ni swi lavile ku vuya. Kokwani Boas. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hi vona na madyambu a va tshama na vana va kona hi tibulela a va ri na mhaka wa mune wa ntlhanu wa vana va nindile a va yima khela ya wansati exibedhlele ni tile tshama ni ku wena sipho Then Mr. Balon loko va ha Mr. Balon kuna swin'wana switsongo na number plate ya FZ 13 SNGP yi la vonile hansi and ti komba ku la hanya van'wanyana va lahlekeriwe hi foni a hi swi tivi foni ya njhani va lahlekeriwe hi foni kwala loyi a nga vona a hi seri yona laha mahlweni na ku langusa mhaka leyi ya xihambukelo swihambukelo lexi lexi loko mu huma gedeni ya ximatsini hi xava tatana loko mu huma mi ya hala xinene hi xava manana inkomu. Loko i teriwa loko u swi tiva a ta fika ku ta mani ni twa ku na mhaka yini loko mara loko ku onheliwa mina a fika ku a ni n'wi landziwa ku ya yini i ri wena hi swona Hi vunghana ni mavoni. A ni ta holova holovela ku sangeleni kuma maku na swakudya munhu ka non'weni sweswo swo tanya tama vula ku ri swi nge nandziki enon'weni swa tshama leni swi ya khwirini ho hoxetela swi ya tshama ta vana matini hayi holova ku tala aka swakudya swa holova se ni nga vula yini handle ka ku a ni vurutisa vana tsele laha ndlwini laha a ni chavi ku mi ku i ta mufi ni nge ni tano van'wana se already se ni va byerile ku leswi a va endlela buti Bonwise ni ku byerile papanyana ni ku byerile swi ya mbuya na swona hi mi fika mi ku ta va nyika swa tisavhana hi leni hambi mi va kwala ndlwini no problem mara ni hambi ni le kaya loko ku ri ka ni nga ku tivi vhetani mi swi tiva ku ri vumbuyeni mbuyana leswiya mi swi tisa kwale a va karhi va ni hleka van'wana ka ku yi ku nyama swi hava sweswo mi yi tisa swona loko yi tile tlhelo yi ta fika ka vona hana ku hala ka ha ri tlhelo tisana ha ri kona matini ya ya kona phela bota va nga ri na matini loko hi ri ka swin'wana kumbexana ka mitlangu kumbe na swilo swo tala a mi va phamela nyama yi tala gate fika a mi nga phameli vona swi tiveni nga mi phamela vona a mi phamela ku me ta kota ku hambi mo ni ka swi tiva ni papileni a ni swi tiva ku kona la ni nga ta kuma nyama se mo ni vula la ya ni tshame ni twa risimu rin'wana ri vula ku ri loko munhu a lova Xikwembu xi swi vonile ku ni nge vutisa swi nga tarisiwa swona mara loko swi yimisiwa swona xi swi vonile ku i nga ta za i dyoha se xa ku teka xa ku veka ni n'wana wa xona se la buti ni twisisa ku ni rila na mina ku munhu loyi ni nge vulavuli na yena mara ni twisisa ku leswi a swi twa hi buti a hi leswi a swi twa hi yini loko sweswi no tsolo kambe ra vava mi to swi twa ku ra vava mara ku ri vavisa kwini nge swi buti i xanisekile ene a swi ri ka yena hina van'wana u ta xem a ringeta ma swi twa ni ri a va ku a va swi ya khwirila swin'we a hi mina loyi mina kambe swi simple mara ka vona a swi fatikela ya ni swinene ni pfala swichuva ni ri na rigoni hambi ni va na rigoni a na munghana vanghana va mina hinkwavo va hanya loko va na munghana ntsena na ni nga ni vanghana va mina n'wa vanghana va mina ya kwini a swi tivi ku ya kwini sweswo vanghana na loko va ku ri ki munghana ni famba na matiko van'wana va ku ri ki munghana ni nga ta swi vona nga swi swa tikelanyana munghana kombela munghana wa munhu ni ku ri wa na papanyana tiva sweswo a n'wi va tintombi teka mi vuyisa haleni kona ya mi matini ya kahle kona. Inkomu ya khensa swi vulavula leswi a swi ri na mahlweni a kongoma sweswi hi ya emahlweni amen halleluya a kongoma hi ya ka item number 8 laha hi nga ta kuma rito hi va Maseve Rikhotso Rhule item number 9 rito hi va Kokwani Jowo Yin'we item number 10 rito hi va makwavo Ladies na Jim hi tlangeni swi loko swi vulavula leswi swa ha haleni ka mahlweni xikombelo a hi hlonipheni nkarhi hi siyerisana hi tlangeni. Thank you. Hallelujah. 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 Ni huwelerini ni kombela rito ra Maseve. Rikhotso Ruben. Okay, inkomo nditayicula. Oh, namshewe hinkwenu hi vito ra Yesu Kreste. Amen. La nga yima kwala i swin'wana i ndzisana ya Rubeni la fanele a vulavula se i twe ku vava hala tlhelo hi yehe a nga lahlekeriwa hi mfumo, hala tlhelo yi lahlekeriwe hi swilo swa yena. So va ni kombele leswaku ni ta hundza. Khangela Xingelengele Sierre i mukon'wana wa ka Rikhotso loyi a fanele a yime laha mahlweni ka n'wina i sivara wa yena. So this issue yi n'wi twise ku vava too much. He feel too much pain in him. So ni yimele vona. I mukon'wana loyi a nga teka Martha Rikhotso ku nga n'wana wa vumbirhi emutini wa ka Rikhotso, ku nga n'wana wa Manana Johanna Makhaukani Rikhotso na tatana William Mseli Rikhotso. Namuntlha mukon'wana wa vona tatana Rikhotso na manana Rikhotso u teke ndlela ya misava i fambile emukon'wana wa Rikhotso. Swa hi vava wa tiva rifu a ri toloveleki, wa tiva hambi ri ve wena exivuyevuye a ri toloveleki rifu ra vava hikuva ra hambanisa, hikuva u kuma ku a munhu loyi a hundzeke emisaveni a wu nga ha ta n'wi vona. Ni tsundzuka Davhida loko a ku loko va n'wi byela leswaku n'wana wa yena u hundzile emisaveni, laha Davhida a ri munhu loyi a pfuna wa tiva a nga dyi nchumu, a ku kumbexani Xikwembu xi ta n'wi twela vusiwana. Va landza va chava na ku n'wi byela, kambe va tele ku va n'wi byerile, wa tiva a pfuka a famba a ya hlamba a dya a nwa. A ku n'wana loyi u fambile, leswi a nga famba a yena a nga ta kuma mina, hi mina ni nga ta n'wi kuma. Amen. Amen. Khensile swinene. Hi to hi vakwani, hi to hi vakwani loko yin'we hi ta siyelana hi to hi vakwani ladies na Jim tlangeleni. Thank you. Amen. Nikombela n'wina vana va Khangela mi hlangana kona na marhambu lava ma tsumeriwile exigodini namuntlha hlangananani nikombela n'wina vamakwavo va Khangela namuntlha mi hlangana mi fana ni marhambu ma vumbiwa ku ya va nyama mi fana ni nyama leyi nga bohiwa leswaku mi khomana. Ni khensa tintswalo ni musa ni rirhandzu ra n'wina vakulu va mina leswi mi nga swi endla loko mi ta va mi hlanganile ni vona leswi naswona naswona loko mi hlanganile emahlweni laha ku nga na xivati kona loko xivati xi fika kona xi lava ku ngayiwa n'wayanani swi fanele xi ya kota kumbe xi hlula ene xi ri lowu nga kona swi tele leswi nga swi vulavulaka hi Khangela kambe nkarhi wa sweswi a la ku dya nkarhi hikuva va ha kona va nga kona vana va vasesi namuntlha loko mi vona malume wa n'wina na kokwa wa n'wina na vana va yena swa ku mina maxaka ka jaji vatsonga va n'wina va swi tiva leswaku na leswi kun'wanyana mina wa haya ka jaji hi pfuxela vana va kokwana haya ka jaji hi pfuxela vakokwana swi nga va swa sweswo na mina ni nga khensa inkomu. Namshaweta vito ra Hosi Yesu Kreste. Amen. Nisheweta ndazesemaina kansela ya kona. Nisheweta vafundhisi hinkwavo va hambanahambana na vona. Nisheweta hinkwenu vayiweri. Nisheweta. La yimala. This is mine. And you manala. Before Manala, Manata, Kenza, in the Manata, you want another Locomunata, the Baba, and for the ababona ewa manata ikobani mina nabebenzeka akarana nasimfoni akala kwafoni la la manata bazela kuba wi loko ba wa wi swi ngopfu why wi loko mi hlayela swa kona u kuma ku na n'wana lama ya hava naswona ni tshama hansi ka bodo na tsala nga ku tsala swa xikolo ndlela ka vutomi bya n'wana na mina byi kota ku va kona loko va karhi va tsala sweswo n'wana a ni tala foni loko ni fonela munhu i ku munhu xa mina aka swi hinkwaswo munhu laha ni hatselaka ku vulavula na yena i ku munhu ni fonela vulavulile sweswi a hi fambi ya vona ku ndzi a hatla hlamula ku sesi fambani mi ya vona loko va vonile karhi kona ene mpela ni karhi kona Boti aka munhu un'wana wo nga swinene a va ri hantswaka a va nga na ku wena n'wana wa xikopo wa nharhu a va nga na ku sweswo risimu leri ri heleleke va ri laya muthu wa mhana mina n'wana wa kata xixo na va ri laha ka ya. A va nga khethi, a va nga yi mani kusuka kwihi ya kwihi. Buti a va na rirhandzu swinene. Na mina loko ku vona va ku fo. A ni twa moya wa wona wu va wu tshamisekile. Ene buti loko va ya exibedhlele siku ro sungula ni fonela matsalana wa mina Steshwe a ni byela ku ri xibedhlele. Ni suka ntirhweni ni ya xibedhlele ni kuma buti va twa hi fika hi vulavula mara hi nga twanani marito. Manata va karhi va seketela buti. Hi endla leswi hi endla. Va byela buti va vuya. Manje mhaka va karhi va swi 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 nga swi ni ku mi nga vileli ka buti na kona ka mi seketela. Lexi ni nga ta xi endla ni ta xi khadi ra xibedhlele hi foni ya mina. Xikhadana ni tsala na laha xikhadana xa ku tsala voko. Ni ta tsala voko ku hi mani leyi ni ta kota ku entirhweni ni ta tekela xikhadana ene ni fela swi vitana. Loko ni ka xibedhlele ni kume ka ha ri na nkarhi wo ene ku tele. Mara mhaka ya ta bya buti ni endle xikhadana xi kuma hi nkarhi. Ni endla swa mina hi nkarhi ni phelela mhani ku a ta ku hanya. Loko ni endle leswi swi nga karhi wona le va nga hi suku. Loko me already by se ni hi mavoko. Mhani va ta vona na nyana nga fambi. Ni ta pfuna. Musta hi fela hi n'wana buti. Wena i driver kahle. Loko ni ku fonela musta yi ku ni funga ka mina kona i ta kuma. Ni nge fambi buti ni nga vona njhani. Ivi ni yima. Loko ni yimile musta fika. Na mhani va ta va ka ni ni va ka vona ni huma ni vona mina. Ni huma ni na mpundzu. Mara leswi swa mina a ndzi swi hetisisi. Mara mhaka na mhani a hanya. Ndzi byela ku entirhweni ni tlhelela hi nkarhi wa mina. Ni tlhelela ntirhweni ni endla leswi fanele swi endla entirhweni. So buti va vabyini mi nga ya le buti a va vabya. Khangela Josiah Ximanga a vabya. Hi ku a fike laha se va ta fela everything. Mara ni swi twisisa hi mina tirhana na swona. Loko mi nga tirhana na swona i nge swi twisisi ku va ku fela hi loko swi endlekile yini ku ya kwihi. Mara hi mhaka mina a swi tiva. Nkulukumba loyi a twa a twa va loko a ya wini mhani tata famba na wona mina na madyambu ene mpela ni ka xona. Loko ni ya ntirhweni ni swi vona ku wa mina i twa va mina ni le ku tweni. So buti va vavisini, buti va vavisini. Inkomu. Inkomu. Ni khensa eka sesi va nga ndzela mic. No tshemba vona va khamsa wa ntirho. No lava ku endla xikombelo msambasi wa ntirho. Ni vona wonge aka swivulavula hinkwaswo. Ni vona wonge mina ni nga ta lehisa. Hikokwalaho kombela u ni lehisela mbilu. Ni vula leswi hikokwalaho ka ku hi hina a hi tshama kusuhi na buti ku tlula na vana va vona lava va vatswari. Vana va buti hinkwavo va kumeka eJoni hi xitalo xa vona. Suke hikokwalaho vula leswaku swa ndlela lava lehisa. Ni lava ku vulavula hi ntirho ta hina vamakwavo wa vona leswi a hi nga hlayisisa swona. Va kombile va ku ri buti a va na makwavo wa 7 ni ta vulavula hi 6 kumbe 5 loko mina ni nga ta wo sungula lava vulavula hi buti Barnas. Lava hi ehleketaka ku ri sweswi swi endlaka loko buti va va yisini hi langutela ku hi vona va hi kambisisa exactly kumbe ku leswi buti a va hi fambisa swona. Role ya Barnabas tanihileswi buti a hi rhandza swona a ku ri ya ku hamba va ta pfuxela va ta pfuxela leswi a hi va tshasa swona. A va hambi va ta pfuxela buti every day. Va attenda na challenges hinkwato leti buti va nga va na tona, then va hi ripotela. A ku ri ya Barnabas. Then ku va na number 2 ku na role ya Alex lava nga tshama laya. Role ya vona a ku ri ku vona ku a hi fika nkarhi wun'wana tshama hi vona wonge buti va na xivundza va tikuma va tshame ndhawu yin'we a va nga ha ri na movha wa vona. Mara hi vona leswaku buti va fanele hi va yisa ka maxaka ya vona va ya va vona hi ku tshama ndhawu yin'we a hi vona leswaku va stress. So a ku ri role ya Alex ya ku vona va transporta va famba va jikajika va vona maxaka ya vona va pfuxela hinkwavo. Then a ku na role ya Buti vo tshemba ku tala mavambirhi hi vona musi a hi va tshasi ku swilo leswi hinkwaswo a hi swi endlela ku buti maybe va nga va na ntsako va nga hanya malembe yo hlayanyana. Buti ku ri tanana la hi masiku na masiku mi ta endlela buti xikhongelo mi va motivate ku va kota ku twisisa swilo ku antswa. Then ku va na buti Abel a va tshasiwe ku a va voni leswaku rihanyo ra buti hi masiku hinkwawo ra hlayiseka. Xin'wana lexi a xi tlhela xi tsakisa hi vona buti wa hina a va mbala timpahla kahle to saseka. Ena ku ri role ya buti Abel tshama karhi va swi langutisa na mina ndzi zela jeleza ku hayi why nga mukhalabye loyi xikipa xo tshura xona xikipa lexi. Mara well loko lexi ya kwalano a xi ya kwalano. Se ke a na ha lavi ku vulavula hi role ya mina va yi vulavuli van'wanyana role ya mina a na role a na yona ka buti. Mara role yikulukumba ngopfu leyi a na buti mina buti a va ni rhandza ku tlula na vana va vona lava va nga vatswari buti wa mina. Mina vutomi bya mina na vutomi bya buti a hi fana loko lava mina va vulavula hi wa mina a va ri so va vulavula hi mina. Mina na buti a hi swi kota ku va swin'we jika kona hi nwa ze swi vona se vanweni a va nga ha vitani na n'wana mhani. Hi loko se swi vona ku hayi se byi godzomberiwile la. Seke loko buti va karhi va sungula ku ya vuvabyini a va ri na swicelenyana always un'wana na un'wanyana loyi a va pfuxela hambi hi kaya hambi hi xibedhlele a va tshama karhi ku jimi kwihi. Swo vutisiwa hambi ni ya va pfuxela. Siku rin'wanyana loko va karhi va vabya swinene ni lava ku ya va pfuxela exibedhlele kuma ku ku lerisiwe vanhu vo tala un'wana na un'wana a ya exibedhlele a ku jimi kwihi. Ni ya un'wana na un'wana fonela buti fonela buti va fonela mana fonela very kwihi. Ene hayi mara a ku ni va ni va kusuhani. Ni hetelelele swi ni tsandza masiku mambirhi ku landzelelana ku xela buti. Ni ya nghena hi siku ra vunharhu. Yini ro sungula a ku nga ri nkarhi wa kona ni ya ra vumbirhi a ku nga ri nkarhi wa kona a ni nyikiwe nkarhi ya wrong. Then the day loko liya ni hlangana na Zama va karhi va huma. Ni va vona va tshame kun'wanyana le. Loko ni hlangana na Zama ni swi vona Zama va tile swinene. Se Zama ve ri ni minjhani hayi no. Ni se va huma le ka vona. A ni swi tivi va byele yini. Na buti Zama va vulavula. Se ni swi vona ndhawu leyi swi vula ngopfu. Loko ni fika le exibedhlele ni fika kuma ku ya va tlele. Loko ni buti va pfuka hi xin'wanyana va ni langutisa. Se va ku wena a wu vonaki ma. A wu vonaki tshama kwihi. Se ni ku ni va xisa na ni hete 2 days. Ni ku hawa le hansi ni karhi vona va tisa va kona buti ni tile n'wina a ni tele xava ku va byela ka ndzekini hikokwalaho ka nkarhi. Se ni va byela ni ku ni tile n'wina a ni tele. Se va ku hayi swona. Buti a ku ri munhu wa ku a va lava ku rhula. Se ke loko ni tshame layani of late ni swi vona ku vutomi bya buti lebyi yaka kona a na ha voni ndlela. Ni vutisa dokodela xana buti va hi wa wihi ke. Dokodela a ku va ta famba. A va nga slova kona leswi a va tikisiwe xiswona. A ndhaka loko va ni nkarhi wo leha. Mara lexi ni karhataka swinene karhataka buti va lerisile vanhu talo va ku tana ta vulavula vona. Nkarhi a mangi honest a ni zangi vulavula na buti. Mara hala tlhelo ni karhi ni ku ri vanhu lava va famba swin'we ya pfuxeleni. A mi swi tiva ku ri mina ni vitaniwa appointment va tshama karhi va ni vitana na wona. Mara I am not blaming you because na n'wina a mi nga swi tivi ene na swi tivi ku ni fanele njhani ku ri humani lawa ta kota ku sala na buti va ni vitanini. Mara wena a ni blame because most of you a swi teli ku ri mina ni ta special appointment. Se ke ku ya emahlweni ehansi ka vufambisi bya buti we achieved a lot, we have learned a lot from him. Hi fike na laha mutini hi nga fika ku va na society a ku ri hikokwalaho ka vufambisi bya buti. Society leyi tirhelaka tanihi vana va n'wansati tanihi vatukulu leyi endlelaka swo tala. Leyi nyika flashbacks, leyi lomba ka masinisi. We've got our own society. La buti a va ri member ra kona. Se buti hi va hlayisile swinene hikokwalaho ka ku ri na vona va hi hlayisile. So ku ya ku heteleleni ka mina loko buti va lova ni fanele swi vula leswi mihlolo hi vonile na n'wina vanhu va hi vonile leyi nga hi tolela. Mara hambiswiritano a swo lava ku vula ku endla leswaku siku rin'wanyana swi ta hetiseka ene swi hetiseka hi ndlela leyi. Xin'wanyana xa ku ya eku heteleleni ni vona ku ri naswona swi vula hikuva naswona a swi hindisa nkarhi. There was a time la buti a va vabya va ri kwala kwala. Van'wani va maxaka ya hina lava a va ta hi ku rhandza swi teka hi ndlela yaleyo xana a ku ri ku rhandza buti kumbe ndyangu wa vona. Mara lexi nga fika xi nga yi khomi kahle huwa leyi a yi fika va yi ba loko mufi a ha ri kwala ndlwini a swi khomanga kahle. So na mundzuku na mundlwana a hi swi lunghiseni. Swi tele leswi nkarhi wun'wanyana a fanele a vulavula hi buti wa hina. Mara vona wonge no fanele ni komisa hikokwalaho ka nkarhi. Inkomu mufambisi wa ntirho. Inkomu swinene mahlweni kongoma mahlweni u langutana nkarhi u nga ku hi siya swinene a hi ringetele ku hi komisa na hi nga sala hi hlayisa nkarhi swinene. Amen. A kongoma sweswi ya ka number 11 rito hi valamba clan Mr. Facebook rito hi vandyangu Mr. Ximange Max nkarhi wa n'wina ta siyisana loko va va hi lulamisela chaya. Ku fana na loko huma kopa a ni nge mamisi timbuti hambi ku ri hakisa lunya a ni nga ta mi hakisa lunya. N'wina mi nga xineriwa ma swi tiva leswaku loko hi hakisa lunya hi endlisa ku yini. Ma swi tiva leswaku riqingho ra sambane ri endlisa ku yini aka lerin'wana voko ri ta hi le nhlaneni. Mi swi tiva swinene leswaku ri yimelela ku endliwa yini. Loko hi karhi ku Ni lava ku ta na swa mune ntsena kambe ta komisa a swi tele ku languta nkarhi. Tata na swinharhu ntsena ni va lava ni nga na vona haleni. Bava wa mina ku ri wun'wana wa vona lava. Ni nga se xaxameta va ndzi kun'wana loko hi hlanganini a hi tivi kwala hi ri tshameni. Ni yimbelela rin'wanyana va ri humesa mihloti loko a hi ra mina ra un'wana maxaka ya mina wa va le kaya. Loko a ri yimbelela kaya na mina n'wi tshikise roho. Loko a ri yimbelela a ri rakwe a hi ra un'wana loko a ri yimbelela mbilu ya mina a yi vava. A ku mhane kangoveni ivisiwa na vahe mara xi nga ta mawe a wu nga ngheni ka chime mhane muti wa ngoveni wu hele ngopfu ivisiwa na vahiyo mara xi nga ta mawe a wu nga ngheni ka chime mhane ngetlenge ivisiwa na vahiyo mara xi nga ta ku a wu nga ngheni ka chime a ku lomu kwani wu herile ngetlenge misele n'wina vini wa muti kona. Tsundzuxo swa ku swinharhu hi leswi n'wina mi fambaka hi swipandzamananga ndlela liya hi nga ta hi yona ni karhi suka ka Jopi ni suke mataku xa ngopfu. Loko ni karhi ni famba la a kandziyela swirhangana kun'wana ni kandziya magodlelo kun'wana ni kandziya leswi nga tshama tumbana. A mo swi kota ngopfu chayela kona. Vana va mhani xibedhlele lexiya a nga xona va tirhisaka luwa swi tivi ku masiku lama a wu tlhele ka wona lava nga lova kwalaya. Xibedhlele a xi hlangana xi nga ta ku a lova xi ya xava rin'wana xi a lova xava wun'wana va lovetele va lo kona wena. Hi lo pona hi ri laha. Xa mbirhi n'wina vavanuna exo lexi n'wina mi nga teka hanga na vana va roho. Ni kale nga dyondza yin'wana ya mihlolo. N'wana na un'wana a vuya entirhweni loko a perini a chika a xitichini. A twa xin'wana xi karhi xi rila laha tlhelo loko a ya n'wana a xi rhwala xa vekeni a ya va emaphoriseni va huwelela na n'wina hi ya n'wi hlayisa. Loko a fika a nsati wa ku yini lexi kalakalaka vekeni a ku i n'wana nsati loyi wa nga na n'wana. Va xi hlayisa xin'wana lexi xi va n'wanuna ivi xi ya teka nsati loyi xi nga n'wi teka xi n'wi teke a ri na n'wana ivi na ya gameta se va vana vambirhi. Loko a vuya xaveni pizza a rhanga nyika lexiya xakwe xa number 2 a ku Diana loko xi ri ka mbiya leyi. Diana loko xi ri ka mbiya leyi kasi mukhegula i wa mutwa. A vilela ngopfu a ku n'wana wa n'wana a nga ta byela leswi tshunela haleni ivi a tshunela a ku na we phela a n'wana wa mina. Bava loyi a nga lova wanuna wa mina a tshama n'wana me a xi kume a xi i rila. A ni na n'wana mina hlayisa n'wana luya wa wena. N'wina vavanuna vana va teka lava va wena va vutisa mhani va ka byela. Loko ni kume va ta mi byela nsati un'wana a vula mali a ka xa vunharhu hlayisa nkarhi. Xin'wana xa vutisa xi ri mamo TV leyi va na yona. A n'wana lo yimela va wena yi nga va kona no phanda swa muti lowu. Xa vunharhu n'wina vana mi nga kona laha a ku ri na n'wana a zonde mhani ya hinkwayo a n'wi zondzele ku ina tihlo rin'we. Mhani loyi a sweka swakudya sweswi ku na ka NSNP. Se loko a teka a xi languta xi mhani wa wena n'wana loyi a khongela ku pfuna ni lava ku pasa ni ya kule leyi ni nga ha tshami kwala xikolweni a pfuna a pasa a ya kambela na teka na nsati kwala nga ha vuyi. Mara siku rin'wanyana malahla swi famba u kama va ti tlhelela kwale South Africa. Hi ku nyika 5 days ya 1 2 3. A fika tshama ndhawu ya karibu se xikarhi ka vusiku ya kupeleni wa ma 3 4 o hayi ka ximange mani na ya vona wa ri kona loko a fika mabyanyi ya kuna RZ next le babo a ya va ka munhu laya mukhegula loyi a tshama la uli loko munhu wa ka hina muteki papila ra ko eka n'wana wa jaha tiva leswi mina lovini kambe loko hi karhi famba mina wa wena malembe mambirhi mananga hi kume khombo ra movha wa wena kwalano wena i vaviseka tihlo ra ximatsi loko fika exibedhlele a Khensani va ku loko matini n'wana ka n'wana loyiwa nga vona n'wana nga ra mina ra ximatsi va hoxa kwala ka wena tihlo ra wena ra ximatsi ra mina sala na rona ni hlayisela tihlo ra mina ni kale tihlo sala hi rona mina mhani wa wena ni fambile a va ni nyike na mali le xikolweni va ni ka mfumo wo dya xana leswi vula yini vana va mina tin'wana yin'we lo nikeleriwa ku nga ri ya wena a hi rhandzaneni loko ni karhi ni heta a swi rapeni n'wana na un'wana ite loko a lava ku jaha n'wanyana i jaha leri bava loyi a yisa voko ndzhaku loyi a famba se loko wa yimisa voko ndzhaku a ku dzahela vangi lava ku khavula se loko aka voko leri tlhela siku ra makumu a ni swi tivi ku n'wina ku ya tlhela ra mani loyi nga tshama suna ya nga ku ya tlhela ra yena ni hetisela hi leswi ni kale ni nga kokwana wa mina lava wa mina kokwana munhu wa ku hlambisa la misaveni n'wana nga swa nchavisa swi lo yini loko tshemba maxeka vanhu va hlamulana ni na ku tshemba va hleketa loko hleketa swona no vula ku hleketa sweswo ku ndona ku vona swi va xava va kokwana hi mina wa ku sungula va rila na vona va ku i rilela yini no ku a ni n'wi tivi loyi a nga ta hlambisa ro hetelela bava a ni tshembi va hanya laha va nga ta va hlambisa ro hetelela n'wana wa mina a n'wi yingisele swinene a ku nga ri mhaka ko a va swi rhandza a va lava ku vona a va vona va karhi va ya emahlweni famba hi ku rhula bava wa mina famba we milandzwa famba masengeri famba ximange famba ximayila famba xihlangwa yama famba nkombyana famba wena ngumani famba voyama xitari famba xongani famba tsundzulu famba wena majozi famba wena n'walungu famba ntsemani famba wena gawula famba xitikweni famba wena majozi famba wena famba wena n'wina vakhale vanhlonge ni lava ku vula leswi swa ntirho ni a ku tengeni ka le ka royal la ka N'wamitwa na kwala le ka royal wa mina ni ngoveni bya mhani un'wana a lovele hi n'wana se loko a lovele n'wana loyi mhani loyi. I n'wi kume na wa kwalaya xitandini. A xi na 9 years n'wana leyi. Loko yi wa swirhapeni yo na loko ku hurile. Se un'wana nkarhi a va nga hemi ku yini. Loko va ku swilo swa swi tiya. Hallelujah. All right. Xi vulavula na ndyangu wun'wana kwala misaveni u karhi u hlanganeriwa va kwala ka ximange ku na ndyangu wun'wana wu twa wu hela matimba. Se loko ni ri hala yi na mpfumawulo se yi lava ku ya swi fika ku yi nga vi na mpfumawulo. So Xikwembu xi risimu ritsongo leri lavaka ku yisa mindyangu yin'wana ro out of 250 langeri.